¿Ya? Los motos. ¿Estás viendo? Allá estaba viendo. Claro, si se lo llevan más abajo, si ya se le quita un poquito de carga a la perra. Ahora quedan 7. No tienen nadie con capricho de que quieran ellos, está bien. Es guapísimo. Cuando ya no ponen la gente esa ya. No empieza, pues tú vas a vender lo que tú quieras, no sé qué, no sé no, que dice una monta, que ya viene, bienvenido. Es un escándalo de explicación. Échale comida ahí en medio, trate comida, así que. ¿Qué pasa? No, allí tenía. ¿Cuántos años tienes?